Halo teman sehat, pada kesempatan ini saya akan menjelaskan mengenai penyebab batuk yang tak kunjung sembuh. Jadi perlu diperhatikan bahwa batuk bukan merupakan suatu penyakit, tetapi merupakan gejala dari suatu penyakit. Dan batuk sendiri adalah respon alami dari tubuh kita apabila saluran pernafasan kita terdapat benda asing maupun proses peradangan. Lalu apa aja sih penyebab dari batuk yang membandel maupun tak kunjung sembuh ini? Yang pertama adalah infeksi. Untuk infeksi sendiri bisa disebabkan karena virus, bakteri maupun jamur. Dan penyebab tersering pada batuk adalah infeksi pada virus, di mana nama penyakitnya disebut sebagai common cold, atau untuk bahasa awam kita sering sebut sebagai flu, masuk angin, maupun badan greges-greges, di mana gejalanya ada hidung meler, sakit tenggorokan, dan batuk-batuk. Kemudian untuk infeksi yang lain dapat disebabkan oleh bakteri dan jamur. Untuk jamur sendiri memang angka kejadiannya jarang ya, tetapi untuk bakteri ada beberapa bakteri yang dapat menyebabkan batuk, tetapi yang paling penting diperhatikan adalah bakteri dari Mycobacterium tuberculosis, di mana akan menimbulkan batuk yang berkepanjangan, ada batuk darah, berat badan yang turun, dan keringat pada malam hari. Karena itu sangat penting untuk segera konsultasikan diri ke dokter. Yang kedua adalah asma. Pada asma sendiri yang terjadi adalah penyempitan dari saluran pernafasan kita dan produksi dari lendir yang berlebihan. Karena itu biasanya gejala yang paling sering adalah terjadinya sesak nafas dan disertai batuk-batuk yang berkepanjangan. Dan pada asma sendiri biasanya paling sering dapat terjadi pada anak-anak, namun apabila tidak diobati secara rutin juga dapat menyerang pada orang dewasa. Yang ketiga adalah penyakit paru obstruktif kronik yang sering disebut sebagai PPOK. Nah, mungkin teman-teman sehat jarang mendengar ya tentang penyakit ini, tetapi penyakit ini juga sering terjadi terutama pada orang-orang yang sudah tua, di mana mereka yang punya kebiasaan merokok secara berkepanjangan dapat timbul penyakit ini. Dan gejalanya paling sering tentu saja dapat disertai sesak nafas dan batuk-batuk yang berkepanjangan. Yang keempat adalah alergi. Alergi ini dapat disebabkan oleh berbagai macam hal. Namun yang paling sering dapat disebabkan karena debu maupun serbuk sari. Debu ini dapat timbul apabila rumah kita tidak rutin dibersihkan. Ya, dapat hingga pada kamar yang tidak bersih, maupun gorden, maupun sofa yang jarang dibersihkan. Dan yang penting diperhatikan bahwa alergi ini tidak hanya bergejala pada hidung yang meler, gatal-gatal, maupun mata yang berair. Namun reaksi batuk yang tidak kunjung sembuh merupakan salah satu respon alergi pada saluran pernafasan kita. Yang kelima adalah GERD atau gastroesophageal reflux disease. Jadi pada penyakit ini didasari karena gangguan pada lambung atau mah kita, di mana produksi asam lambung yang berlebihan, maka dapat naik atau refleks ke organ esofagus kita yang akhirnya akan memberikan peradangan di sekitar esofagus maupun saluran pernafasan bagian atas. Hal itulah yang dapat menyebabkan batuk yang tak kunjung sembuh pula. Oke teman sehat, jadi sekian video pada kali ini. Jika kalian merasakan video ini sangat bermanfaat bagi kalian, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe video kami ke teman Anda. Selain itu, jangan lupa untuk cek Instagram kami di @doktersehat.com dan website kami di www.doktersehat.com. Terima kasih.